Арӕзтады къабазы кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбонмӕ. Уый агъоммӕ ӕвдай хуыздӕр кусӕджы схорзӕхджын кодтой паддзахадон кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Хуыздӕрты хсӕн сты ӕндадзджытӕ, амайджытӕ, прорабтӕ ӕмӕ архитектортӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ сын загътой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Икъаты Русланбег. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, аразӕджы бон бӕрӕг кӕнынц алы аз дӕр августы дыккаг хуыцаубоны. Здесь, конечно же, нам нужно вместе так работать, чтобы те объекты, которые вы строите, оставались на долгие годы для тех, кто будет идти за нами. Чтобы это было, эти работы были выполнены качественно и, конечно же, в те сроки, которые нам устанавливает федеральный центр. Сегодня вы с этим справляетесь, я хочу вас за это поблагодарить. Ацы грамотӕ райстой, балӕвар кодтой Цӕцӕны ерыстӕн ӕртыккаг бынат дзы бацахстон. Ӕмӕ День строителя куыд фӕзынд бӕрӕгбон у стыр бӕрӕгбон алы адӕмӕн дӕр ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы. Ӕмӕ тынг кадджын бӕрӕгбон. Афтӕмӕй.